Good morning, madzuka bwanji konse kumene muli. Akuti khanija mnyamata uja McFarlane Ngwelinje paja walandaso pejina. Ngati mukumbukira bwinobwino dzulo pamene timapanga video ija nakupatsaniso ni nanena kuti pali prophet wina timati General Awesome ndimatchula dzina limene lija nde nayenso anayambaso paja zomwezo so iyayi kamwana kameneka makuti nde zapeza kuona kuti dzulo usiku McFarlane Ngwelinje walanda peji ameneyoyo ndikulowaso live komano why chimene amafuna kwenikweni akuti analibe intention kwenikweni kuti alande peji imeneyoyo komano peji imene amafuna analanda chifukwa chofuna kuti akamuyankheso senior liabunya uja prophet uja chifukwa prophet uja atabwera amalira palive pati ayi man of God, mulungu azatheka bwanji watere basi peji itayilandaso koma akuti chimene chinali umbiyo wake pajapo akunena kuti aliabunya anayimbira foni ya maraucha akulu tiyeni tikumane tikambirane izi zimatha chani zimatha nkukambirana ndi atakumana muja ndi amene agwezana kuti akuti pange bwanji hayi inu kupepesana basi kenako akulu aja aliabunya aja nkuabwezera yani peji yawo ndewo akona kuti bwanji osangubwera palaje kuna chilungamo ngati niyo munthu man of God kuna kwakule munthu eno kumana naye ndampepesa nde peji anditani peji andipatsa koma chokubwera ngumanena kuti hayi papa makuti bwanji pamenepo nkhani ndimeneyo nde peji ya Awesome General Awesome ujasa wankathaina akankapanga ankafuna losereza mpinganjira madamu mpinganjira trifoni ya mpinganjira kuti mulungu anditupa chanchanda una vision nde madamu mpinganjira nakana ine zama prophet ayi right wakhala kulosela zinthu zapemphero mphande pakana pemphero mphande anamuzora zakhala pasta kusogolo kuno mpakana iyi amalusa zambirimbiri nde komano apa panazamba kulosela za McFarlane Ngwelinje yaya amene yu zambirimbiri nde Ngwelinjeyo wabweraso kwa iyeyo walandaso peji ndi akuona kuti nayeso ngati amathaso ngati amapemphera zenizeni nayeso peji ayitani peji iyo ayitenge. He should take the page back. Koma nkhani ndi imeneyo nde I don't know kuti which is which kuti aliabunya like aliabunya chinichitika nchane peji mwalanda kapena peji munakapepesa like I don't know because kuli zinthu right kuli zinthu komano I think tikangona akangotenga ya ujeni yabakiri muluzija I think akangotenga yabakiri mundipendizo zoti mfana weti mfana yuyende bindi dolo kwambiri I think so apati zidikira yabakiri muluzi TV ichi chifa bakiri muluzi ndechi madziwa ati mwana ameneyu akutenga peji ameneyu McFarlane Ngwelinje nde MCP ugwisa chiro mwana ameneyu history is the best teacher kuona ngati baka yawo yeyu sasamba ameko kuti amenje ndi wina I think amenje amakamba za wina koma kuona za uyu za nyamarayo nde zinthu zake zovuta kwambiri zimasundufana ndi lowe deep kumene komano one day mwina akadzatenga yabakiri mu Stephen Kolowa live mpemene zina kuti nde enayamba kuti stanti kuti I don't know if it's I don't know for sana kabwe kuzampanga expose ina kind stand sana kabwe kuzampanga expose kuti akulu
ndakupasa ndibe jano ndiye muyankho zimene zibwanji. Anyway guys, thank you so much. Tione kusogolo kuti chinga chitekeso nchani. Kuma page inaso ya General Awesome, General Prophet Awesome yaraniso ya Peter. Good evening. I don't usually like to do this. Komano Gatizafika, I will just know that today I'm not happy how these people, so-called men of gods, are behaving. Kuliantwena, they respect themselves with what they carry. Yesterday, something happened concerning me and a certain prophet. I know you know him. Anakhala munthu wozilemekeza amene kungotokoza kuti zikomo kwambiri. I've got back my page because after what happened yesterday, I received makowa ngapo. I even have his recordings apologizing, requesting kuti tikumane. So I told him let's meet up and tuone the way forward, because but into zina they just get information without knowing what's happening on the ground, and it's really affecting us. I personally am being affected. So like I mentioned, that was yesterday. I'll be targeting my page funa kuononga dzina langa, kugwisa ntchito chipani kapena kugwisa ntchito information yoti sakuzoyimira kuchitika ndi chani. Kufuna kakutchuka, kafuna kuti anthu apase drama. That drama will not work out with me. Izozo zizichitika komweko kumene zakhala kuchitika. As for me, I don't tolerate nonsense. I think I've been silent enough. They've been talking about me, say good mina, and I got it to my ABCD. So this is how it's gonna do it. Whenever I'm approach, I've returned back your page. You are supposed just to say thank you for that. So, and from the look of things, many monali live video and inaja kuona kuti munthu uyu was stressed out. Okay, tinagumana tayankhulana that. Now this page as well, please ngati mukuzwa kuti you're seeing visions from God, you're getting messages from God. Sioka professional bushiri kulazo tumengosiyana siyana, but they have never kubwera poera kupanga post komate ma agent tama prophet it. Please, we are also anointed. God also anointed us. Okay, there, please don't just be coming saying Jan. So I don't want going in this class and go, that I should spend time saying that I should follow up a certain page of a man of God doing this, doing that. No, this has to end. This has to end. Yes. Okay. I'm simple. Kama once zikufika bobusa wena mu mafikiza. No. Sizotantha kamandi wona down.